Kanatoidufestival Grillfest. Tegemist on siis minu nimelise armujoogiga. Sisaldab kuivatatud kukeseeni ja natukese vermutit. Ja temaga on selline huvitav lugu, et ta ajab sul ussid seest välja, on seedimisele väga hea, aga hakkab ka pika toimega vastu õhtult mõjuma. Just nimelt sellepärast nimi on armujook ka, et kes proovib, see saab aru, mida ma mõtlen.